lah, kua den agiah rumpuik kua. Ha, kua. Jadi ka dagiang sado deh. Deh. Ha. Kameh rumpuik ko sado kua. Ko basabik utang dang ah. Kua. Jadi ka dagiang sado. Bali ka pakan nak lai. Ang, mak ang, iyolah. Kua, makan kua. Kua gapuak badan ang deh. Gapuak badan ang ah, deh. Oi. Batuah, Jay. Ang sok lah gayang ko ah. Duo ikua jawi ang, ongeh lah gayang. Ang tungkai-tungkai den. Sahak se Pak Jingah. Bajang. Sahak se Pak Jingah den. Nan bagi makan taranak kan? Sahak bajang ah, jawi ang duo eh. Banyak tanduak eh. Mangka-mangka se Pak Jingah urang ah. Nan bagi makan jawi urang lah mangka-mangka. Lah urang tak rumah urang awang mangka-mangka lah ka urang. Ih, ih. Jan ambiak siri, Jang. Makan se rumpuik ko ah. Wah. Bajang, sorang-sorang. Ah, Pak Jingah. Iri se ka urang, wah, caro tagang sapusiak cari urang. Mano, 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 Den lapar nak bali jawi ah. Eh, balilah. Oh, tapi manginyan Pak Jingah nah. Eh, urang ah, di, urang ah, kira. Bagak-bagak awak sae, nampak urang takuik nyo, nyo geretak-geretak sawak ni, Jang. Patang sok-sok langih lah, gai. Banyak tasapuang, tang. Langih, tang, ya. Ndak den manuju ubek ndak baiak ang dah. Anu, Jang, nyo teh, nyo gilo, Jang. Anu, Jang. Nyo anu lah, jan ambiak nasi nak. Makanlah, makanlah, ringan dagiang tu ah. Ih, lawak lah iri se ka urang, tagang sapusiak cari urang. Jawi duo ikua nyo, kuruih lah. Sok lah gaya. Jay. Pak Jay. Lai tu, Sutan, nampak nan deh. Sutan. Ah. Lai tu nampak Sutan di kandang jawinyo deh. Siman. Sutan. Cinan. Sutan. Sutan. Yo. Ya, nyo tungkai-tungkai den. Hah? Nyo tungkai den. Duo ikua jawi kuruih-kuruih, ah, sok lah gaya. Nyo tungkai, Pak Jay. Tungkai. Kok model tu tu, Sutan biaso dak ado model tu parangai nampak den dah. Ah, tu ba. Ah. Tu ba, Pak Haji Sutan tadi lah laman. Jauah ngeh ya. Tu ah, duo ikua jawi ya, nyo apo lah gai, tungkai-tungkai lah gai, duo ikua jawi. Oh, tanduak, ampiak, Pak, siko duo, siko duo tanduak siko. Siko duo tanduak siko, siko. Ndak dah mubek dah, ndak baiak langih dah. Awak nyo tungkai-tungkai. Yalah, Pak Haji. Pak Haji. Alai! Nyo sinan, bagi nah, bagi nah, nyo sinan. Salasai jak. Ndak model biaso, nyo model deko deh. Agak buruak, sajageh nampak kan. Tabik tagang pusek Pak Haji nampak kan. Tanyo lah ka Sutan je lu, alah masalah. Baa kok rubah Pak Haji kini nah. Saduo di masalah. Pana lah ni Pak Haji. Masalah lain ndak ado inyo nah. Sakik ati ni caliak Pak Haji. Sutan. Eh, Pak. Ba. Iko, Pak, paniang lah kini, Pak. Ba dah. Dapek dek tasaketek singgo siko nan barabuah, Pak, subuah, Pak, Pak Haji nak. Barabuah ka den? Eh, lah kanai kalepa lah den sinan nah. Den batanyo lai den nampak Sutan dek Pak Haji, cek den. Ah, nyo ariak gadang awak Sutan. Ndak model biaso dah. Nyo kanai siko saketek nan biaso, kanai tu bagarah biasonyo. Tadi tagang sapusiak nampak den. Wah, ko lah gaan di ma lah salah lah. Lu mantak nak. Bisa juo. Apo cek lai? Mancacek tadi, Sutan. Cacek, Pak. Kalau ndak di den mah, ceknyo. Aman jadi langih Sutan tu nah, ceknyo. Asalahnyo sabananyo, Pak Irang. Apo tu? Biaso pagi ceria, yang ko gak karinyok kan, yang pan ko, aku lu malantak, nak. Bisa juo, kok alun basah bibia dek kopi. Biaso nak tu ketek itu gaya ka den dah. Itu pana lah den nak. Gadang bana kacepa ka den tu, Sutan. Awak mananyo elok-elok, biaso ndak pernah nyo model tu dah. Ah, tadi, mangareh-ngareh nyo rundeh-rundeh tangan kan. Oh, nyo sarengeh lah, Pak Irang? Labiah sarengeh, eh. Malah kan, entah kok iyo, kok alun dapek pagi ni nak. Ana acok-acok bana, Apak Ji di kito ko, tagak lah pusiak ni, Pak Irong. Tolong Pak Irong, cek, cek. Iyo deh, aman tu nah. Ado nah, saba, saba, saba bisa, saba, aduh, bateh Pak Irong. Nah, nampak bulu tangan sansang Pak Irong ah. Iyo lai. Iko enggok di kuduik cek ko, aman jadi pakak deh ko nah. Ko dak pindah talingo ka lakang deh ko ah. Iyo, Sutan, yo, mano itu yo. Ado nah, aku nak ambiak aco nak kacik, kanai plastik nak balaku, nak balaku bunuh-bunuh ko, ndak urang ko tu ah. Ajo mangka ni. Lapeh ni, lapeh ni, Pak Irong ah. Wah, tu nak bariak Pak Irong. Iyo, Sutan mangka-mangka nak katantuan seh. Eh, turun emosi dia, Pak Irong. Iyo, kanyak, Sutan. Bariak den ni nak mabai, iko nak tangkek den kalua dah. Den mode tu, Sutan, den ndak lah talok den dah. Iyo, Pak Irong kecek lah, Pak Ji, cek ah. Iyo, dia lah, ko den kecek, ko den paniang lah sana kini, Sutan mode tu, anyo mode tu, den tu ma nan ka den piliah, ma nan ka den dulu, nan ka den apoan. Nak tu dah, den pai caliak nan kilo leh. Eh, kecek nak, kecek nak. Yo, tanangan lah Sutan saketek lu. Iyo, iyo, iyo. Nah. Paniang caliak Sutan. Bariak karuang karuang ya, kan ayo. Abih musim dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ji. Ba, urang lasai. Tu kok den pai turuik Pak Ji mari ni mah. Aden Sutan tu lah mangka-mangka lah, lah tagang lah pusiak den caliak mah. Apo karo sana kok berang-berang se Pak Ji kah? Apo karo Pak Ji kok sampai berang-berang tu pagi? Hah? Apo karo kok berang-berang pagi? Karo? Apo karo? Berang-berang pagi ko. Apo karo? Yo. Indak, pagi awak li minum nyo, biaso pagi nyo ambiak je nasi di bini den untuak minum kopi. Aia didih ya. Ha. Tadi nyo buang. Ah, nyo jiliak di taranak Sutan nah. Ayo, jan sasak-sasak lah, ngok pagi le, Pak Ji le lah. Gara-gara aia didih, heboh urang sakampuang mah. Den biaso dak pernah model iko, Pak Ji. Aku tagang lah pusiak den caliak Pak Ji mah. Dak kami di laku Pak Ji se den taruih dah. Ah, tu lah tagang-tagang pusiak Sutan kadang dari lamo iko nyo, ah. Anak maninju Pak Ji tadi, beko lunak bun-bun Pak Ji dinyo ko den dak. Oh, nyo buah patinju den? Siko lah, ha. Engkau ada kareh angok awak yo. Dak salasai Pak Ji, iko tukang salasaian iko ko ha. Kini Pak Ji ka pai mancarinyo atau den antaan Pak Ji ka Sutan tu? Kok den palapeh Pak Ji pai mancarinyo, beko takuik model iko, iko ah. Ah, tambah karajo den ciek lai. Ah, Pak Ji salamo ko mancaliak den lunak nak. Ah, kok kareh den, buliah cubo. Ba. Lai ka tanantian. Lah minum ajo dong. Paralu minum deh. Den sudah ngopi mah deh. Tolong salasaian ajo dong. Ih, capek lah. Duduak den. Tagang lah pusiak den caliak urang mah iko. Ndak tantu kaba-kaba nak tibo-tibo dah. Mano nyo? Pindah sah aku dulu ah. Iyo, aku dah ada salasaian aku ah. Tu ah. Katibo ko lah agak ah. Ko ndak ado salasaian surang eh. Ndak tibo ah. Nah, anti awak mah ado tuak nariang nak ah. Ndak ado tuak nasam, ndak ado awak di mai duk ah. Capek lah. Tibo anting. Awak mangalai ndak dak awak ah. Oh, tu nyo. Alah, masasah ladiang kapaknyo. Masasah kapak tu ah. Mancari si adok eh, Pak Ji. Sutan. Ah, tibo Irong ah. Iyo kamari lah, ha. Datang kapak, Pak, ah. Iyo kamari lah. Apo kaba, Pak Irong? Lai tibonyo? Ndak tibo dah, Pak Irong. Ndak tibo ka disalasaian surang lai, aku lah tangguang ko, ha. Oh, di Sutan ngakok surang lai. Tapi ndak ado tibo dah tu, lah tinggi hari ndak. Yo, payah kalau hari-hari kini ko urang lah banyak proyek kini. Oh, iyo, bantu-bantuan banyak kini yo. Tan, ma, langsung ni, Tan. Eh, Pak Ji, ado nah, ayo, ado, Adek tabawa emosi lah nah, Pak. Ndak, ndak sabana deh. Tu bako ratek ah, ba deh, Pak. Ko tu kapak, Tan? Iko ka batukang. Hah? Ka batukang, tukang. Oh, tu tukang. Ha. Ilang lemu, ah. Tadi kareh kalengkang. Oh, tu lah baliak roman, lah baliak darah baliak, ah. Ceknyo untuak iko deh kah? Eh, alun lai. Ko tu ndak. Ambiak a, Tan? Iko maambiak, danga-danga cek, maambiak pondok, ko anak ka pindah lah kamari ceknyo. Ambiak puduang, ambiak lah. Pak Haji, puduang, puduang. Eh, Stan. Pak Haji. Ah, kok Pak Haji, lah nampak tagang pusiak Pak Haji den tadi nah. Ah, kok Sutan, lah nampak lah kareh-kareh Sutan tadi nah. Lah. Iyo. Den ko Pak Jorong. Ndak nio mancaliak Pak Haji jo Sutan, model iko tadi dah. Beko, iyo, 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 Pak Haji. Walah kawan, Pak Haji. Ah, beko kok seandainyo tajadi nak, ah. Pak Haji jo Sutan lah nampak lah tagang pusiak tu lai doh. Kok den naniang-niang iko ko, lai patagang pusiak lai den mah. Ah, tu nak marabuah Pak Irong, Pak Haji dah. Pak Haji lah galak, lah nyo danganyo dah. Hei. Wak den lai panagang pusiak lah. Nak mancaliak tagang pusiak nak ko, ha? Paham? Ois, aduh, aduh.